Play Together an dann kucke mer mol, dass ech dës Kéier eriwwer kommen, ouni an d'Waasser ze falen. Jo, dat Ganzt gëtt iech presentéiert natierlech vu mir, Matt, an eisem Maggot. Jo. So, et mécht et, et mécht et net, net besser, wann een Décke mir entgéint kënnt, gell? Da komm da. Dicken. Kann just vun hei schon ofginn. Okay, cool. Nicht mat den Tasten, oder? Yep. Maus, da geet vill einfach. So, dat Saach, dat klappt jo. Oh, ey, dat geet jo wéi geleckt geet dat. Mat der Maus? Ja. Ah, putain, ale Call of Duty. Easy, ja? Ale Call of Duty Fuchs do. Putain. Dat war eppes gewiescht, gell? Wo, wo kenns du den Trick? Hei do, do uewen ass en, deen, deen doten hei, deen, den Helipopeter do. Ah, dat ass esouguer e Questgéigner. Jo. Vu wou hues deen Trick dann hier? Fir mat der Maus ze lafen? Mat der Maus? Wéi wousst de dat? Dach, mee ech, ech lafen normalerweis ëmmer mat VASD. Fann, fann ech perséinlech ass, fann ech besser. Jo, an deems wou ech lafe kucken ech. Oh, fir ab und zu mat der Maus, wann s de déi fangen oder esou, dat ass gutt. Dat ass déi Maus. Ah, okay. Jo, well ech, ech si wierklech gewinnt mat, mat, mat de Pfeiltasten ze lafen. Ech wëll wëssen, wat dat ass, wou ech do ausgeschaltet hunn oder ugeschaltet, dass ech net méi gesinn, wat ech maachen. Okay. Oh, dat hei ass, ass een eppes dran. Du weess dach, wat et ass. Wéi gesot, wa mer, wa mer eng Kéier kuerz Zäit hunn, da, da muss mer kucken, wat dat genau do ass. Äh? Bist du gefrecken? Firwat sinn ech gestuerwen? Den Aarschlari weess et, firwat. Firwat sinn ech gestuerwen? Ma wann hei sou komesch Windstöße kommen, wéi der Bobo. Okay. Ja. Hat ech dat net erwähnt? Äh, dach, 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 dat has de erwähnt. D'Leit hunn dat och héieren. Dat ge se, se, ge geet mer am Kommentar een Daumen héich, wann der et héieren hutt oder net. Ja. Nja, nja, nja. Schon bei, bei der Trap recht erëm hei. Jo. An lo ass erëm zeréck, huelen ech mol un. Jo. Hm. Wer, wer hat gesot viru puer Folgen, kann eigentlech net stierwen hei. Ui, ech mengen ech muss hien och killen, kann dat sinn? Mhm. Ich kann diesen Zauber noch nicht wirken. Das ist zu weit entfernt. Ich muss näher ran. Ich bin außer Reichweite. Krut dir iergendwéi ex extra Saache fir deen ze killen? Ich muss näher ran. Ich bin außer Reichweite. Sie ist am Boden. Geben wir ihr den Rest. Ist noch. noch nicht bereit. Das lädt immer noch auf. Ich brauche Wou mehr bass de? Mana. Oh, ech brauch méi Mana. Ech hu keng Mana, ech hu keng Mana fir ze healen. Genug Mana. Ich brauche mehr Mana. Wou bass de, wou bass de, wou bass de? Do bass de. Kriss vu mir ee fetten Heal. Hui. Wous de nach? Ech krut en. GIZ. Okay, GIZ. Heute schon gezahlt. Nach ee Level, da kënne mer eis Spezifikatioun eraussichen. Jo. Krass. Geet séier. Jo. An ech wär mol frou wann ech mol giff ausnahmsweis mol eng Kéier elo ee Vendor fannen. Do, do ass de jo. Hinter dem Pfad der Ältesten befindet sich der Stabwald, ein heiliger Ort. Ah jo, an dann. Dat kléngt scho net gutt dat doten, wann s de sees am. Naja. Was do geschitt? Kuck dat do mol un. Okay. Oh, dat. Ey, Misi! Misi geht mich einfach angreifen. Dieser Zauber ist noch nicht bereit. Okay. Ass ja, ass ja awer relativ gutt gaangen. Ja. Damit hat ech geduecht. Moien. Ja, e paar kleinen Aufgaben, ja sécher. Nee. Okay, a weider geet et. Lass mech roden, mir musse rëm Saachen ëmbréngen. Mhm. What the fuck? Hues dat gesinn? Mhm. Dee war zwar net schlecht deen Heal do. Ja. Dicken Iesel. Dieser Zauber ist noch nicht bereit. Ah, wou bass de? Wou bass de rëm nees? So. Ech wëll mech grad do eppes huelen. Du hunn déi mech ugegraff. Das ist zu weit entfernt. Ah cool, hunn ech och mol eng Kéier een. Muss auch der blöde Stangen. Jo. Wéi vill Stäre hues de? Ech hu schonn ganzer eng. An du? 5 elo. Lo 5. Do ass nach een lénks vun der. Also hop. Ah, ne, hei hunn ech awer eppes gesinn. Hei sinn der jo nach am mannst eng. Mhm. Da gi mer mol riwwer da. Okay. Also, hop. Ech folgen dengem fette Fouss. Äh, ja. Ah, do sinn nach zwou Stécker. Mhm. Ich kann das nicht benutzen. Also. Da fehlen mer nach 3 Stéck insgesamt. Déi nerve mech zwar elo scho bëssen länger. Ah, bësse, bëssen. Sinn se hei scho gespawnt? Ech hoffen net. Komm, verlassen. Nee, hei sinn se mol net gespawnt. Ah, hunn awer hei erëm een. Gutt, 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 gutt. Jude, Jude. Hues de? Nee, mir feelen nach zwei. Deutsch. Nee, nee. Sinn se vläicht hannerem gespawnt? Ah, zweifeln zwar drun. Oh jo. Ah, dach, hei, do, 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 do. Hei, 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 hei. An de eent, an de zwee. An de zwee. Gutt. Und dann hätte mer dat och scho rëm nees. Hm. Ah, ja. Du, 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 du. Meine Zeit ist bald vorüber. Doch eure Zeit nähert sich rasch. 3000 Jahre lang haben wir das Wissen unseres Volkes weitergegeben. Jo also, dann war dat rëm fir dës Session gewiescht. Dann vergiesst net eisen allbesilt eisen Alke ëmmer. Have a nice day vu mir an. En schéinen Wanter gewënscht.